E ta bay ta un evento hopi grandi, caminda nos ta bay ricibi full e pueblo di Aruba, hopi turista lo bini, e ta pa bin bek y biba e Caya Grandi. Y di mes, Hot Dog House ta bay ta e miho hot dog di Aruba. Pa e mucha chikitonan, tambe tin algo hopi principal, caminda cu tur muchanan kier wak, e costume di Stitch, caminda cu nan por bin saca portret cu ne. Y mas cu claro, bo tambe tin Dino Jump, caminda cu nan por disfruta di dje, tambe tin popcorn, cotton candy y tambe tin figuurballoons cu muchanan por haya completamente gratis. Y nos como Cajita di Bolo, cu bolonan tradicional y autentico, cu receta di mas o menos 65 aña of mas, ta ey presente y ta nos ta inicio pa bin back e movecion den Caya Grandi, haci loke Caya Grandi disposita. E cos cu tambe bira algo grandi. Sonando awor Caribbean, cu tabata entusiasmo di hendenan pa yega na festival ey. Akinan awor cu nos tin, nos tambe tin den Oranjestad y tambe mi ta pidi cooperacion di pueblo y bini no anto no so bo ta yuda, bo ta yuda henter Oranjestad, henter Caya Grandi pa engrandece pasobra e luz tin, e ambiente mester yega. Y anochi aki mi ta bay ofrece pan cu ham. Nos ta bay awor aki ham di Oranjestad, Robert Smoke Pit, nos tambe ta presente di tur manera. Sigui holo di huma, pan cu ham, nos tambe tin sigur.